Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! No kasta, agdalakad mo, Marian bakay? Adda nga rod. Apay mo tadi mo imbagbaga na sapsapa. Ay nawaw, kaitetex nga rod ti kumarek. Kasano nga rudin ti anak ta? Saan mo ta mabalin nga ibati tang agmaymay sa dito'y balay? Ang mga nutila man aramidon nan. Itulod kulatan iti ayan dananang, sukunan tantulangan inton malam. Awan nga tatilakad dananang. Ay na, sa dino ko mga iti sabali apapanan ni nanang, kat awan mo trabaho na. Sa bagay mo't kiti ha. Malari ingam ni Fred, tagigiddan tayon amamigat. Mangidasar kamot nga rudin, iti kanin tayo, bakit? Di mo mo impakpakaamaw nga umay kayo dito'y balay, Marian anak ko. Ipaaw-awir ko ti apo ko yun nanang. Ah, Adda nga min lakad ko. Nimot Paulo, adda trabaho na. Saan ang mabalin nga ibati mi ni Fred ijay balay, ta mga nutila man aramiden nan no awan kami. sige, siya kunti makaamaw iti apaw. Ay na, agyaman naklaunay nanang. Awan anyaman na anak ko. Ay, ni Janice nga eh. Nagtrabaho ti kapsat mo. O sige, agrubwatak nga roden nanang. Fred anak, dito'y kapaila ang ayan ni apong mo ah. Naimbag dito'y tadda ka duam. Anya nga oras sa sukunan nak nanang? Depende no anyang oras amalpas tilakad ko. Agawaan nyo di kay mabayagan. Awan pagdanagam, takas na kunak itayan, at damot ni apong mo akadwam. Sumrekan tapno makarubwat meten ni nanang mo, Fred apaw. Asino ti sirsiripam apaw. Apong, kayat ko ti makayayam kadagiti ubing. Anya, Panubusan nak ko ma. Sa anak matkit ding o madayo. ay saan amabalain. Ang mga no inton madamdama ket mapukpukaw kantaw. Sigurado asyak ti pabasulin ni nanang mo no mapasamak dayta. Sa anak nga umadayo, apong. Panubusan na kumamatan Mudinak panubusan. Aglibas sa ka talaga. Ay nawaw. Nodda ni nanang. Sigurado palubusan nakmatlaan day chay. Palubusan ka. Ngam siguraduam adita ayan ti kaaru bala ang ti papanap Wala, apong. O sige, palubusan ka ang makiayayam. Ngam di kay umadayaw, kandi ka makiap-apa ka dagiti padam nga ubay. Ay nawaw, kunak man no makiayayam ka apaw. Diya kung kayat ti makayayam katakwada, apong. Iti anya agapaw. Sa bali ti ugali da. Di ka maawatan apaw. Anyat na pasamak aya. Dakis da kanya. Di da mo ti agpabulog. No kasta nga road, dito'y balay latan ti pagayayamam. Wano saan, agbuya kalatan iti tibay. Kayat ko tagbuya, apong. Nay, inayadom ang mga numapirdi ta remote. Kagat-gatang laang ni Antem ta TV may. Ni apong mat. Saan ko matapir dyan kat? Kainayadom nga rod Wan, sakti makam mo. Naladaw kamot anagawid ita, Janice anak ko. Ay na, kinasarita nakti kaaruba tayo nanang. Adain pabuya na kanyak. Sa dino ti ayan day ta Fred? At dati ka anakam iti salas. Madama nga agbuybuya iti tibay. Apay ka day. Ay na, mangibabain day ta akaanakak nanang. Apay ka di aya. Pinirdi na ti bula ti anak ti kaaruba tayo. Idikwan, induron na kanupay jay ubing. Andya, Ay na, nuapay mat ngamin a pinalubusan nyo arumwar nanang. Diya mo amo akas tagayam ti aramidin na anak ko. Naimbaglangan ata saan agrabi tinapasamak ija anak ti kaaruba tayo. Isu mo lagayam anagawid adagos itay.
Ada gaya man kalukuan nga inaramid na. Ay, mabit man lang tabagbagaak day ta kaanakak nanang. Saan an nasaya at tikas tangar aramidan na? Saan tumat ngamin abagbagaan ni Manang Marian? Saan an nasaya at tikas day nga inaramid mo Fred? Ni Auntie Janice mo. Apay nga induron mo ti kaayayam mo? Pinirdim pa'y tibula na. Una, tadi na kahit ngay pabulot tayo ayam na. Ngam saan an nasaya at tikas day nga inaramid mo? No di nakakayat apabuludan, di mo ipilit ti kayat mo. Si Rumunan nakman nga minan, Auntie. Takam malikat nga ruti inaramid mo, nakababain, Fred. Ipulong ka kananang. Naa, di kagsangit Sanda ngungungtan ni nanang akas na. Si kalang di kasta kanya. Gapo, tadyak kayat nga ulitam tikas day nga inaramid mo. Kasanulaangan, nung na-ospital di kay ayam mo, di kat gastos tumanan. Saan mo ta nagdara ti ulo na? Kanbula lang mo tay day. Ay na, nukas tamat lang ang makiap-apa kakadagi ti kay ayam mo. Nasaysaya at latan, no di ka rumrumwar. Tachinelas ko man bakit? Agdiretso ka pa'y lang iti ayan dananang. Ay no, apay jay. Anya kumapay ngay, sukunom ti anak ta Anya? Kunak man no sinukon mo. Saan pa'y nga road? Oo na ikan bakit? Ay nawaw, awanin ti ado pa'y arire. Mapanmukit din sukunan ti putot mo tani rabiin. Delikado. Ngala, uwanay. Mapanay. Kasta agtungpal ka adagos no adda maibagakan ka. Saan kat aday taririm tinang nang runa. O, kumusta ti ayan ni apong mo, anak ko? Inong tanak na Auntie Janice, nanang. Anyat ko nan? Inungtan na ka ni Antem? Uwan, Ay nawaw, iti anyaga po. dakman mo. Dakong kahit di mapanidya, nanang. Dak kahit di maungtan mo nan. Nakaputbutang ng Auntie Janice. Iti anyaga po nga inungtan na ka. Dak amo ginante. Nakaputbutang. Nakaungungat. Ala, bayam, kasaritak to ni Antem. Saan amabalin ti kastang aramidan na kan ka? Yaman ak, nanang. Matruma kamatan iti kastang aramidan da ya babae. Agsarita taman iti nalapat, Janice. May papanitian niya, Manang. Agdardarasak, tada trabaho ita. Agtugaw ka pa'y tanapatag ti pagsaritaan ta. Oh, apay nga inungungtam ti anak ko. Anya? Ti kunam siguro kat jak maamuan ti naramid mo niya. Ay unay kan Manang, binagbaga aklaang ni Fred akaanakak. Ngamin, induron na ti kaayayam na. Saan lang aday ta? Pinirdi na pa'y ti saan namat nga ayayam. Oh, nakitang ka de nga iso tinangaramid. Ay nawaw, saan ko nga ong tanti kaanakak no amok nga inosente, Manang. Ay grabe ka mat. Makapatroma ka. Matroma ni Fred iti kastang aramideng. Anya ban tatroma amang mangagaw. Jay apuyo nanang, natroma iti naramid ni Janice. Di nakit din kayat ti umay dito ya. Ay na, ammo ni Nanang, abinagbaga aklang ti anak mo, Manang. Saan na magki di adinangran ni Fred? Binagbagaan na lang ti anak mo, Marian. Para mo lang iti pagsayaatan ti anak mo, ti inaramid ti kapsat mo. Ay nawaw, di yu ammo ti kunada at troma. Ay awanan saanan kayat jay apo ko yu ti umay dito. Gapo iti naramid day ta babae. Naggapuan bakit? Itay paasap sa puling ka. Iti ayan dananang. Apay jay? Binagbaga akti agin lalaing akapsat ko. Ay no. Apay ni Janice. Di mo ka di ammo ti naramid na iti anak ta? Saan nga yung baga ni Fred kan ka? Apay ni Janice. Ang mumot ni Fred. Ang mga nodaman kalukwan ngay naramid nan. Iso nga inungtan antina. Awanan na. Matroma ti ubing iti kasjay nga aramidan ta. Ay na, unay kan bakit? Pagsayatan mo't lang ni Fred no bagbagaan dagiti kakabagyan tayo. Tinapatig akit di dadangran. Nga maikat mo nga rod ti troma kan kwa na. Makapatroma man ti kasjay nga naramid na. Ay no, overacting ka man ako na akon bakit? Trauma mo't ngay bagbagam. Binagbagaan dalang ta anak mo, sakitem launay mo tayo. Basta, jakon ipalubos amapan manen ti anak ta ijay. Kaasi jay ubing iti aramidan da.
Tawan matan tinapalabas, nga mariknak nga ada sakit tinakam ni manang mo kadata janis anak ko. Ay, mariknak matlaang nga aging gaita kat nasakit tinakam na kanya, tabi nagbagaak ti anak na. 5 taon matan tinapalabas, nanang. Una yan ayan ni manang mo. Imbis amaragsakan, tatultulungam amang disiplina iti anak na. Saan tasakitan na magayam? Ay, wan nga rod Matrum-trum makano nga rod di anak na. Saan mat agrabe ti inaramid mo iti kaanakam? Mas grabe latamot ati inaramid ko apan ng disiplina kada kayo nga agkapsat, idi ubing kayo pay. Ina, naku nampay, nanang. Katno kanayon kami amabaot, idi tunggal agkamali kami. Angam anya ngay nga raw ti maaramidan tano sakitin mo dayjay ni manang mau. Adamitan ken kwa na Paulo! Apay ka din yan. Ni Fred. Diyak ka mo ha. Ay no, kaslawan bibiyang mo iti putot mo. Saan pa'y anagawid? Ngam kasla di ka madanagan. Mapan kayo tayo tigayim na. Sigurado nga ijay manin tayo na. Ay no, Di ka reklamo Disiplina ang tanak mo. Tano kasta sa bali at tao timang disiplina kinkwa nakit sakit ang mic. Matruma ko nam tumanan. di mo amo ayat ti kunada at Roma. No kastala ka na yun. Awan lat amok marian. Amangan lo inton madamdamakit si kati matruma. Ken madipres itar aramidon tanak mo. Amom si ka, Fred. Talaga asakit ti ulo ti ipapay mo kanya. Apay ngamin nga unget kayo nga unget nanang. Tama ka paburak iti darat ikastang aramidang. Jak amo kada kayo. Pangaasiman, Fred. Nabambanukak nanang. Pangaasiyo ta ipuspon nyo pa lang ti panang sermon nyo kanyak. Ay no, jak amo kan ka, Fred. Anya nga itabakan. Si kamot lang ang tagpare ko. Ay nawaw, no awan na saya at ngay bagam, agtal na kalatan, Paulo. Ibagbagak lang, mat. Bakit? Guram tumot nga. May nagiti kabagyam amang bagbaga iti anak ta. Awan lang aruden maitultulong mo, nagadupay laeng mo't asaong. Na, tagkatawa pa'y. Awanin, Marian. Mapaspasama kan timbagak asigati matruma. Kan madipres iti kastangar aramidon ta anak ta. Ay, huston! Aguli makan! Diyak magustuhan da kita rumrumar itiniwat mo! Anyat gagaram anak ko. Ay, may stress ak launa yan, nanang. Ay nawaw, anya ba't ti pa ka-istresam? Ti apo ko yung ananang. Apay ni Fred, ada ka di kalukwan nga inaramid na. Ay, sakit ti ulo lang ka na yun ti ipapain na. Daitan ti bunga ti panang disiplinam kang kuana. Ay, tsaka mo na niya taramidak, nanang. Siyak matan ti ma-stress ita. Kasanaw kat di mo magkayat ang mabagbagaan ta anak mo. Delikado ti matruma kung kunam iday. Anya ngay ita, si kamo laang ti madipres iti araramidan da. Bidot ko day jay, nanang. No bagbagaan nga minti kapsat mo, no sabali a tao ti anak mo, di mo idaguraan, no di dangdangran ti anak mo. Di ka mabutang amang disiplina iti anak mo, tapno saan amayaw awan. Nasabat ko ni manang ditadalan itay, nanang. Dito'y balay tinagapuan na anak ko. Apay ka no? Wen ata ma-stress ka no iti kaanakam. Ne, apay mat? Tangken ulo ka no ngamin ni Fred. Ay na, ni mana nga talaga. Anya kumahangay ti ekspektaran na kat di namat ngamin kayat abagbagaan ide. Amangan numatruma jay ubing kung kunanamat ngamin. Gumura pa'y no ilintag tayo ti kamaling aramid ti anak na. Naka-Amerisan dayjay tamarigatanan amang bagbaga iti anak na. Nala daw una yun, nanang. Manumutan nga iti tawon ni Fred. Narigatan ang makuriktar dayjay, nanang. Saan asyak ti pagpungpungtutan, Fred? Ay no, apay nga agunget kayo ngay. No di mo kaya ti agadal, idiritsong nga ibaga kanya, tapno saan asayang ti bannog ko. Da kayo matinagdesisyon nga gatanak. Da kayo pet tinag-enroll kanyak. No kas nga raw,
Uray agsardang kapay lang. Diyak maguston ti kasta pa nagsasaom kanya. Nagbalbaliw kayon. San kayo matakastay diya? Un at ating mangkanan ti ulom. Di mo amo ti mabagbagaan. Ha? Saan ang mabalin ti kasta kanya, Fred? Saan asika ti boss iti dayto abalay? Tapno ti kayat mo ti masursurot. Nawatan! Sigurado ka kade, apagsardagan pa ilang ni Fred. Wan, agsardang pay lang. Sige. Tapno agnakam. Aglablabos nga minon ka. Wan, tabinaybay amot ngamin. Ide. Ay nalakay, di mon ulit-ulitin. Amom lang aruden agil ti datang. Ita, amumon, bakit? San adakers no maong tandag iti ubing? San adakers no ilintag tayo dagiti kilo nga aramid da? Wan lakay. Amok daytan. Saan adakes timang bagbaga iti ubing, no paramit iti pagsayatan da. Panunutem akaas iti ubing ang mabaybayan, tadakkel ti posibilidad na adumakkel da anatangken ti ulo da. Nawatam, bakit? Ay, nawaw! Saan ko mga agsakit tinakam mo no ilintag ti sabali a tao ti kilo nga aramid ti anak mo? Imbes aguraam ida, agyaman kakit di. Ngamin, tinulungan da ka amang disiplina iti anak mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi, adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan, tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! At taw yan, ti sardinas agat-gatangam, bibiyan nakaw. Agyaman unay, nana. Ay nawaw, apay akas ta ti busis mo. Kasla di ka pa yun makaisam. Ada ka di parikot mo. Magparikot kami nga rod kan nila kay ko, nana. Anyat pagparparikutan nyo aya. Inga, tumanan tilan lady mi ti abang mi iti balay apag nanaudan mi. Parikot mi ita, tawan pangalaan mi iti pagbayad mi, nana. Sakit awam mo na talgad at trabaho yu iti asawam. Ay na, day tangarod kot, nana. Amangan ko na, no, kayat yung nga ipaabang jay dagayo ijay laod, nana. Pimanaw samot ng tisigod nga agab-abang ijay. Mabalin mo't ngam kasaritak pa'y nga umuna ti anak ko no anya ti makunana. Kanumano ti abang na dayjay. Ala, un man, nana. Ay, nahagyaman naklaunay. Bagaan daktuan, nana. Lakay, imawag ni nana tirya kanyak itay. Ti kunana kat nakasarita na kano ti anak na. Mano ti abang na nga eh. Ure, 4,000 per year. Kunana mait. Dadya kano matimbaga na. Kat no kaya ta, mabalin tamot laang garden. Tanalawa mo't dayjay. Ay, kat mait nga ron ano kasta bakit? Adda, timulaan tayo tinatag. Wala kay. Oh, anya ngay. Ipa-reserve kon kanina na tirya? Un bakit? Ibaga mga abangan ta. Naimbagla nga da pangisaadan ta iti kalapaw ta. Kan pagmulaan tayo tinatag. O sige, i-text ko adagos kanina na tirya. Tapno muna nga interesado ta iti dadya adagala kay. Mapan kuntuman kita no ayan na abanda ti mayat apang ipatakdiran ta iti kalapaw ta. When mabalinlat tamot lakay. Tapno maiplano ta na imbag. Makahangis na mutlagan bakit? Naksayanan ti parikot ta. No dito'y ti pangipatakdiran mi iti kalapaw me.
At dati may sakaro ba mi? Di addan to ti kais istorya. Sino ka? Ayan yung alamidam dito eh. Ah, ay, naimbangal daw yung tata. Siyak ni Fredo. San ko salsalod suday no niya tinagan mo? Ti kayat ko amamuan, katuan niya tala alamidam dito eh. Ah, ay, ko tata. Abangan mi ti dagadana na terya. Plano mi tagpatak diri ti kalabaw mi, kanagmulay tinateng. Panagkunayo tata. Okay lang nga ta, no iti asidag yulatan ti pangipatakdiran mi. Ay, pangasiyo ah. Di yu iya sidag ti kalapaw yu iti kalapaw kaw. Ne, apay nga tata. Di yu kayat nga adda ka aruba yaw. Daket! Awan pagdanagan nyo tata. Tanasaya at kami mo ti asawa. Di yu panggapan ti mangipatakdir iti kalapaw yu iti asidag ti kalapaw kaw. No di yu kayat ti gulo ko nagtubay. Sige, sige. Saan nga doon tata? No di yu kayat. Saan mi ngay pilit? Gumatangak man iti mantika na nateriya. Day talaan ka, day. Uy na. Titibahid ko. At tugaw ka biay, ta isupot ko ti mantika agat gatangam. Uy gayam. Asino dyan lakay ijela haod na. Asino alakay tidakda ka matam? Tay lakay nga kinkukay ti kakaisuna kalapaw ijay. Ah, ni bubong day. Bubong gayam tinagan na. Apay ana sa ludsod mau. Ay, kwa. Awan magkiti na. Kahit ko lang amamuan. Ipadas yaw ti makiis-istorya king kwa na. Wala na. Numaranaan mi amayat timod na. Bakit? Anya timakunam. Mayat ka dimot lang ti kalabaw ta nga impatakder ko. Ay, mayat latamot, alakay. Tinapatag kat adapag na idanta. Ay nawaw. Ni tata bobong ti lumabas bakit? Kita am tiraksyon na. Ay, kasi ti sigod, agsipot-sipot manay. Bambantayan na siguro ti garaw ta bakit? Ay, bantayan na la amin na. Kasaan mo't ama agrabyado. Anay baglaan nga na, ta dito iti nang ipatakderam iti kalapaw talakay. Saan nga iti asidig na? Uwan nga raw. No inpilit ta tinagipatakder ita si Dagna. Sigurado agulo. Di mo ipadlaw nga iso ti pagsarsaritaan talakay. Ang mga no intong madamdamak, darupin data. Sakit istrikto launay mo, gayam day talakay. Mabit man lang si ka lalaki. Ha? Isya ka dito kasarsari tayo, tata? Sino kumapay tinagduma? Datalang matitao dito. At ka di bagayo? Inton sumaro na. Agbiro kayo iti sa bali pag nanyo ah. Ay nawa. Apay mo takas ta, tata. Kaya't amag na kayo iti parangak. Nalawag ka din. Anya? Magnakailaang manindi tao'y tamaki tayo ti birbiro kanyaw. Awan mo't sa bali apag naan mi, tata. Parikot yun na itan. Ibilok yung mata. Saan kumamot takas ta, tata? Iti paraangan nyo lang amumi amabali na pagnaan may. Kaya't amakita ti panagrupro pa yung itasawam. At nakali naramid may adi yung nagustuhan, tata? Awanin ti ado sa lutsog. Arabidin nyo lang tanong niya timbagak. San asyat ti pagpungpungtutin niyo? Makapaasar mo da jalakay. Ay nawaw, day jaya tatabobong manan? Uy, di nakidi kaya't amagnata iti paraangan na. Ay nawaw, abay ka na. Diyak maramoy ti da jalakay. Magnakay lang man dito eh. Kuna nakid din kanya. Ay, naglukon day jaya alakay. Iso, madlagayam amadi ti panagkita na kanyak, itay limabasak iti paraangan na. Ay na, napudot ti dara na kadatalakay. Awan mo't amo ka basol tagin ko ana. Talagang sakit di nga ugali na ti kasjay. Nagdumak nagduwa-duwa ka mang sumbat kin ko ana. Talakay kat nga rod. Di ka latan agtagtagari inton sumarunulakay. Kandi ka mangisawang iti makapasair abalikas. Tapno saan na karkaro agumura. Awan ba kayo? Oray kasi ti pa nagsasaon na kanya katagtap-tap pala. Masaya at lahat ti pa nakisaritak kin ko ana. Talakay kat nga rod. Kinasaritak ni Pridaw, maipapan itikapsat mo, Mari Mabel. Apay ka no, maray. Apay, tikabsat ka. Istrikto kanumo ni bubong kadakwada.
Diyan di aga po ka no, mga agis istriktaw na dyan alakay. Idi damaw, di na kayat nga agpatakder da iti kalapaw da iti asidig na. Idi kwan, di na kanumanen kayat ang magnada iti paraangan na. Aniya? Bagbaga am ti kapsat mo, maray. Da Frido kan bibyan laang ti kaaruba na ijay. Kastapay laang ti trato na kadakwada. Agin i-stricto pay laang. Talaga saan nga pampanunot na dyan ataaw? Asino nga'y tinamnamaan na at tumulong ken kwa na no apaan na maamin. Ay, huwag nga raw. Siya ka adayo kami mo akakabsat na kinkwana. Dahita ti di na mapanunaw. Narigat ti agin i-strictaw. Ta ang mga nuag kasapulan ta iti tulong kat awanan ti mayat at tumulong. Ay, naku nampay, maray. Enyo ti gagara manak. Imaya, tao may kasirmunan. Ino. Enyo ti mo kabasol ko kada kayo. No kada ka bay, awan na talaga. Ngam kadagiti karubam adaw ti basul mo. Nagpulong dagi dyan ang gasawa kada kayo. Ni Mariteria, tinangidanon kanyak. Kas day mo tilagin ha. Nagistorya da kinteriya. Ni materia. Indano naging ka. Sana nasayaat nga agin i-stricto ka rin kaw. Sana garod akomportable ka na kwada. Na. Apay, Mike. Ada ka di dakas, ngay naramid dakin ka, ah? Ewan mo tinday. Gamsaan tayong ambaw. Nanya ti sumaro na abapasabak. No para kanyak. Sika, ti ayan ti parikaut. Eh, Ida niya agapaw aparitam ida magna iti paraangan mo. Gurguraam ida, nga awam mo makagapaw. imbagak bata sana ka komportable ka na kwada. Una, tanalawag mo asika. Ti ayan, ti parikaut. Ay, agpanunot ka. Tadumteng tutial daw akasapulam dagita at tao. Panunutab. Isuda, ti asidagkan ka. Ganyan ting desisyon ko. Isuday dahil manang. Sa haling nagbalay. Nimbaga ka sana ka komportable. Talaga saan? Na. Agpatangkan ka man ako na kaon. Ay, sige. Ha, nangamong ka man langan. Lakay, ang mga no pinagsasawan na kamanin dayjay alakay Fredo. Bakit aglinabas kay ti paraangan na? Duhal daw na dyan nakikita dahil alakay bakit? Awan tao, di ta kalapaw na? Dito di dyan sigurado. Nakarikap mo titawa kan rin daw na. Wano, at dati na panan na. Nakarikap titawa kan rin daw. Yung kasla saan anay kandado. Ay no kasta, saan ana ikandado ti kalapaw na? Kasla saan? Bakit? Ay nawaw, abay ngay nga ta. Kanya nga tanong mapanta si Ribon. Nakabutbutong lakay. Amangan ko nak no agsaksakit. Wano adakit din napasama kin ko ana dita. Ay, nakabutbutong mutlakay. Dua atawanan na dakos ti panagsasauna kadata. Ay, ang mga nuinton madamdamakot. Bunang matan ti ikamat na. Nana, adaman damagat. Anya day tanakaw. Sa dino nga ta tinapanan ni Tata Bobong, Nana. Ay, jak ambo ah. Apay ka day. Awan ije kalapaw na aya. Ngamin, Nana, maikatlon nga aldaw asaan mi anakit kita. No idi kat ado ti sauna tunggal lumabas kami iti paraangan na. Itakot awanan taawan mo ti tao ijay balay na. Sa dino ngay nga ta tinapanan na. Awan mo't alim mablabas dito'y balay. Sigurado kayo, Nana. Wine, amangan no adala ang ije balay na. Ala, makapadanag kayo mo't, Nana. Ipadasuman at tuktukan. Amangan no ada ijay, madila ang tirik na na. Iso anak ko na yaw, anak karikap titawa kan ridaw na. Nakabutbut ang tuk-tuk ijay balay na, Nana. Amangan no ikamat na tibunang kada kami. Isan nga ta, Nana? Ipadasulat ta Kaasimay, amangan no masakit ki day.
kasla damot, bakit? Lukat akong diri daw. Tata Bubong! Tata! Adda kayo kaday? Edak ditoy. Edak di ba sa akong lukad yan? Ay, sus! Ay no. Ano kayo, tata? Nakailag kay laang matitikatriyaw. Madingarod tirik na. Baraw. Saan kayo sa hamutan ng nangan? Awan tipigsak nga aglutaw. Ay, dagiti kabagyan nyo nga, tata. Amuda ka diti, kasta ka sa saad yo. Saan pa? Awan mit nga minti cellphone ka. Saan ko'y da maawagan? Ken may sa. Diya kung kabailan timag na. Agkakapsot pa takiti tumag ka. Ay, Bakit? Awagam ni Nana Teria. Ibagam akuntakan na ti pamilya ni Tata Bubong. Taray tayo sa ospital. uuwin lakay. Kay, kumusta mo ti marikrik nam si kabubong? Nasayaat mo manang. Makitam dayta napasamakin ka? Dandani kan maustal, adi mi amaw. Di na kumamutin asirmunan man. Nay, maglahagan na! Tada, di nakakita kin ka. Nga rod. Nuha sino, ti kagurguram. Iso, ti umay pa pang tulong kin ka. Nakababain launay kadakwada. Nya ngayon ti rupam ngay sarsarang mo kadakwada, ay awanon na. Isugaro na mababain na kadakwada ita. Ni Fredo anamin ado a pinagsasawak tinangubakan niya manang. Kunak tupay kin ka, bubong. Di kagbalen nga istriktaw kadagiti karubam. No, saan ka mat maag-agrabyadaw? Awan ti rason tapno agin istrikto ka. No, apay nga may na di mo kaya ti agawi di jay balay. Kaya't kung aron ba dito'y kalapaw ko manang? Agam kita ama. Saan agapaw tanagimbagkan ket kinatangsay kan kinaistrikto manan tinang nang runam. Saanin manang? Ay, agbalbaliw kan, bubong. Di kay madanagan. Nagadalak tinapasamak kanyak. Nasaya at no kasta. Sige, agpakada ak ngarudan. Agan-anad ka manang. Sigurado ka kaday, kabailam tiyag na ditoy. Wen, napigsa akong. Kabayla akong tibagik. No kasta ti kunam. Agawid ak mo ngarudan. Tapno sa anak amarabyan. Anya ti suksuk dalan nyo, tata. Star Apple Summer. Makapangpanganak nga raw di Star Apple. Kabutan ko to umulay. Tamangan ko lang numatnagak. Narigateng. Siya kundi umuli, tata. Kabaylam ka din. Kabaylak, napigsak pa'y mo, tata. Alaban ka raw baraw. Umuli ka. Tapno damot maramanan tayo abong nga day tanga Star Apple. Oh, Star Apple, bakit? Ay nawaw! Nangalam iti Star Apple lakay. Inted ni Tata Bubong. Anyat ko nam. Inted ni Tata Bubong, kunak. Nanana, itaman pa'y. Nasayaat mo ti pan nakisarita na kanya kitay, bakit? Saan anagungay? Saan may? Nana, nagnakam sa mo at edi na ospital lakay. Un bakit? Kastamot lang ti madlaw ko. Nang rugi idi na ospital, kitawan mo ti ado asauna. Saan mo nga istrikto akas ididamo? Ay ka nasaya at mo't no naamiris na dagiti bidot na lakay. Tapno saan mo't laeng nga isupay a pagparikutan ta. Tata Bobong, native a manok para kada kayo. Native abanok ko naman. Wen, para kada kayo. Ay, para kanyak. Uwin tata. Abaw,
Sobra mo't nga minti, inluto nila kay ko. Di mo kabailan nga ibuson ata. Dudwa kami mait, iso nga ikanda kayo mo't Ay nya, agyaman aklaw na itanalagip na kay kan. Basta di nakamparparitan amag na iti paraangan yun tata. Sadeng. Hitan na kumaga po, paritan kayo kan. Ay na! Agyaman ak unay, tata. Talaga ang nagbalbaliw kayon. Ay wan, nariga tayo ti agin i-stricto. Ang magando awan ti tumulaw, kat maustala ka din na oras. Ay nawaw! Agbalin ka anasaya at akaaruba. Tapno tulungan da ka, intundumtang ti aldaw nga agkasapulan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.